Good kay Sir Joshua. Shout out kay Sir Joshua. Ano yung taco, sir, oh? Scratch nyo. Ano? Diretso, sir, oh. Straight, sir. Pag-uwi straight. Quality. Alisan steel block. Yan, sir, oh. Quality. Alisan steel block. Shout out kay Sir Joshua. Yan. Scratch nyo mo. Ayan, quality po yan. Roll straight. With shop with I live in him. Si Joshua, shout out sa sir. Yan. Shout out sa mga rekaso natin sir sa lugar ninyo. Shout out sa lahat mga rekako. Ayaw, kay Sir Joshua daw. Shout out sa sir.